pasar nyarè ridhâna Allah. Tako', sè lècèk tako', tako' lècèk tako'. Arèng kok mon ta' lècèk, mon ta' èpojhi, "Wuh, nèka bhârângnga mapan, zen, anu, mapan." Padahal sè biyasa, kan. Ini kan bisa dhâddhi bhârâng haram nih, kan, pèssèna dhâddhi mon kolè. Dhâddhi bhârâng haram. Dhâddhi bhârâng syubhat bisa dhâddhi bhârâng haram. Nèka sepèdaan bhârâng, bagus, beres nèka sepèdaan. Padahal lok-lak è dâlem nèka, ollè saminggu. Dhâddhi bhârâng haram masa pèssèna nèka. Karena sè èpakaadâ' bânnè ridhâna Allah, tapè sè èpakaadâ' terro ollèya pèssè. Tapè mon ridhâna Allah sè sabâ' èadâ', èkabâlâ bâdâna. Èkabâlâ bâdâ mellè rajhekkèna, tadâ' mellè berarti ghi' ta' dâpa'. Dhâddhi sè mellè puas, sè ajhuwâl puas. Ta' terpaksa pon. Mon terpaksa, bisa syubhat, bisa haram nèka. Mon tetep èsempen sè jhubâ'-jhubâ' ta' èkabâlâ, bisa haram dhâggi' pèssèna. Karena abâ'na pèssè sè paddhâng bânnè ridhâna Allah. Tapè mon lakar alako karena alaksana'aghi papakonna aghâma, karena aghâma sè makon, engko' alako bismillah, engko' nyarè ridhâna Allah. Engko' nyarè pèssè. Tako' sè co-ngocowa. Tako' sè nèpowa. Karena makaadâ' sè dhâddhi ridhâna Allah. Co-ngoco bhender apa salah? Zalim. Salamet, salamet, setuju.